Hoy. Uy, pabayaan mo talaga. Hoy! Di man ka nagkakapot siya dili. Ano nagkakapot? Di naman nagtatao. Di man nagkakapotan ka. Umayos ka, Kuya Sander. Di ka man sultero. Umahong ka man, bibi ko. Blum na dahil sa. Brum na ikaw, bibi. Oy, biboy. Shh. Mami. Pugi. Ay, tingin. Itong ganito. Kuya Sander. Under. Yeah. Di man under, bibi ko. Under natin dito. Under. Halo talaga si Sander talaga. Pipabayaan talaga. Nagsugyod na kayang ano. Yay! Diretso tayo dito. Bunggo. Bunggo ilaw. Bungga. Talaga pipabayaan talaga ni Kuya Sander.